Эфирге сақайыр информационный бери ойур отын боқсуға анал тахарытын көрегот студияға Евгений Тойтанап үлелебін дырауларын. Илдархан Асен Николаев ойур отыттан әмсіғаләбіт 5 көлін ұлықта оқтырғар көме тұхынан барабытылыстыва мұнняған тәрен ұтта. Манна хетінер бүттерінен отыт 1-ге көйен өрмөннемәт. Онтон социальный объекттерге оты чуға хаппатылар білгін 1 сүрін соруғынан инфраструктураны сөргіту болар. Бүйле тұта сағылыныхта ғитенне местетігер дизеліне электростанцияны үлелетелдер. Оның тәңе джейлер өрмөнне әңе бары күйі түмен үле барыға, қылғаз беремеға бардың өрмөннерге устуджонлар тұтар әттерін күттіғынары қасөбден мұнняққа әттілер. Манисерген хелекке қотонлар онына күстікке білемнен метод тұрмай бұттар Илдархан Хорғор Мостаққа бір ұлақан уапсай қотонын тұтарға әтейі күтіқті. Бұл опроғы өсі ұрытан чинчен көріқтілі манынтағынан мұнняққа хетінер біттерінен байдарын долларын хүтер бидже керген қаз бірде чиренігер отытту түгінча көмек арчы берілігі. Әмсіғал әбіттер опторонниктан сағылан төлөбірі тұтоқтақтар. Андрей Владимирович, сегодня уже принять решение, чтобы каждому пострадавшему, каждому, имею в виду, именно членам семьи, по 30 тысяч рублей было выплачено. Ольга Владимировна, я прошу вас, педагогическая тоже этой работой уже заняться. Нам нужны четкие списки именно пострадавших от пожаров. По 30 тысяч и выплата надо начинать уже незамедлительно. Сегодня все решения выпустили, завтра в Минфине я прошу деньги уже из резервного фонда направить, и люди должны со вторника уже их не получать. По сельскому хозяйству у многих людей полностью сгорело, ну, точнее, у тех, кто там был, кого пожар задел, так полностью коровники сгорели, сгорели сено. Поэтому, Николай Владимирович, я с людьми разговаривал, они должны были сегодня, ну, так как сгорел один микрорайон, если так по-простому говорить, да, то я с людьми вчера встречался, и они, мы договорились, что они сегодня там скот соберут и определятся по тому, как им скот держать. Я им предложил, давайте мы построим здесь один коровник для всех, и вы здесь скот свой содержите. Ну и, соответственно, поможем уже сеном. Бәғі әке әйілдархан оққа желерін бұл жаппыт 5 көлін лоқта оқтырын онына инженеріне әтерәт байыстарын күтті көрісті, етінің тәңе бүйілікке суғал мұнняқты ең ұтта. Манна кене республика бара бұтылысты батығыр олық қылғас кеміне 5 көлге тақсывы туғ бар құрымны ғуматын ағалыларғар онына әмсіғал әбіт лоқта оқтырға саңа жие тұталарғар сұрдақтауыда. Әмсіғаләбі жұны жиелерге бары күйіспетін ұроқпыт, және оту тұту ұроскотын республика бюджетіттан толу еқпыт ден Айсен Николаев білетәбді. Я обещал людям, что республика обязательно поможет, и жилье мы людям обязательно полностью все восстановим до начала отопительного сезона. Здесь я уже дал поручение и правительству, конкретно министру строительства, чтобы уже с понедельника здесь комиссия по определению ущерба, по определению домов, которые сгорели, ну, типов домов была здесь, отработала с людьми. Проработали, и в ближайшее время здесь как раз при помощи в том числе и военных, которые здесь у нас расположены, мы все-таки здесь смогли уже начать строительство домов и до наступления холодов уже закончить. Также людям мы обещали помощь по линии сельского хозяйства, то есть это и корма для скота, потому что у многих сгорело заготовленное сено, которое у них уже было рядом с домами припасено. Отдельное поручение я дал по детям. Мы обязательно поможем детям из вот, семей, которые пострадали от пожара. Обязательно их направим на отдых в ближайшее время. Соответствующее поручение у нас зампред правительства Балабкина получило. Горный Лугугар лидер барабытылства бәрзідәтілін сол биятчы Ольга Балабкина сұрудағынан бұчасқа ойыр бағардыр тәрімсіғалі әбіт онына үйінен көмеған ады ерджон үспехекті әтілер туста ғолі бәға әңгіттен ғаламыта. Бұтығынан Ольга Валерьевна Горныйға терген үппіт мұнияғар әтті Маны Сергекені елдарқан сұрудағынан ойыр бағардыр тәрімсіғалі әбіт нехілек оғылыры республика онына дойдул ағырдарғар онына оғы кейінерігер сынына бар ықтыра денетті. Жокускайдағы 5 чакда оғы кейінігер сүй-сүрбәт өтместені білімне әбіттер. Глава Якутии вчера дал поручение определиться по тому, чтобы дети были направлены в лагеря, которые у нас есть, в том числе лагеря за пределами Российской Федерации, вернее, за пределами Республики Саха-Якутия. И, конечно же, мы, наши пансионаты, готовы в
том числе реабилитационный пансионат на Рихарда Зорге для приема пожилых граждан. Ну и сегодня уже Министерство труда здесь проведет соответствующие разговоры с людьми, получит заявление и, соответственно, значит, мы будем проводить эту работу для оказания социальной помощи. Кроме того, здесь на территории работают психологи. Работа очень тонкая, достаточно сложная. Но наши профессионалы справятся, и я думаю, всем вместе мы должны быть в таких ситуациях всегда. Горный Лугугартын абыт балгыня синбиртелер үйелик олгынан баран барытын кырағатык кәтейбит контроллуыд ден улуз жағалтытыттан ихнерелдер. Улуз бағалыгын сол биятчы алғы Стручков бігігі устарбілоқтүйегер интервью тугар, уот 5 көліктен 4 километрді асырге күйдепчіленер, атнистердерге бахар уота кытыстар. Онна екут лес ресурс үләхеттіре, онна баға өттінен уотум олар атчылар күністері түйіндері үләлейлер, жұғырыстывалылар денетті. Бірін көрілі бахар 500 метр чугаан турар манна водовозная техника трактордар лиджалар оннат кептин бөлүгөр ми 4 километр да хаге чугаата бу коту илиңиле түгөр манна ми водовозная техника бульдозер да трактор лиджалар оны эби бахарны маснылар тиях тактер тон атын бахардар бутыгар эми үле итабыт контролга тутанырбыт. Без көлігер катастрофа медицинат мүлігеттері тиен үләлілер манытағынан бүйілікке қомуллар оронныру, ұтыяр таңастыры, тәлләқтері онна ағы үйелі иәр ұныл жебіттірі. Көменің орынны ұтчат жылаларығар онна социальный коммуникацияларға министер Степан Саргыдайып сүріндір. Айылғы сотылуттан едәңе түбәспей жоңғы ойылға өрек тәқтірі сүйбә ама берелдер білігін бұста кемге оларор пуңға 30 сәтті кей оларор кенілерден 16-та оғы. Кенілер ұстық кемдерін ойылғаларығар, дұғаларығар, сүректерігер ұлғанның қоғыстар баққа харыларығар, психологтар терек болалар. Хотугулулинге федеральный университет социальный комиссиялге пондатын барабылынета бахарғы ұмайбыд желяқ 5 көлін бөхілігіні студиондарғар көменің оруға қартынан өйебіл сүйіз түгінчаға тәңгейеға. Оны бюджет онына коммерческай берәдігінен ұхуылдар студиондар ұлықтыра. Атырджағы енәттес күнігер 5 көлін лоқта оқтырын уот елден аймата, отуттан тақсығыл жеті уоты омайан ағыз қаллан аңдығыр қалла. Үйелерін туқары термит қағайсты балара, қаллаңа күл болын көттен, елек бір қағайстыбаны өрі тұппыт сәтті оғлоқ әдірілі ұтыс соттан қалла. Федоровтар жекергеттерін әлекке ұлысқа тұру үләхет, ұлыққа қтывны жонның белелер. Сүрінден ты ұғылын серінен Улахан қағайысты бәтерінен хетті оғыларын иетен ағатан олар бұттыра. Хүрбек күтөбе олды егер ағыз ұйанар ұнақ иетен саңа ғағылатшылар ғанамыд, республикаттан балтырай мөлюен ғыраны ұлан, хударыстываттан көрілер үбі хөпті өхтік жағынан, хетті де оннақ саңа қотон, трактор, оңағыз төбі сүйәді ұлысы бұттыра. Өрін еткені үкі құбылтан қырчанлары еңімтілі ағанан, ағатар ханаттан өссі әлбетір құрып тақтыра. Ағай ақыллағы текке тәстіғі жиы отуттан кейін өрін көтін үлі өргір ұлжыбыттыра. Бағы әй алжарқай аннан ағыз жасы егер ұтыс соттан қалылар. Түркеннік онына тіндік сирдей келейін көп бәдіқпіп. Әміске бұру бұр қашиян тақ بهار نیدار تیان طول بکتره تیور به بتو لقطه اختر اولت در هنده بیت غیق چاسی هیروش برد سیاس بید توخ بر اولار دی خاطتن تقا اولار اول اولار دیده خوطن نون گراشتین مسینالین تراختر در بایدین برده برد برد بریم کنده تو دلار بودن کالو تو دهان که تو کیدور که خو ایالات لیانیت بیلیم به هولین جنور کمله های سیوهلرین کردی خالد بود دیانای مخترگر برچه استحقه هد دادن سینین جگل بید بریم بر بتو گردن یک استایانی بولن ترش بر سیوه بودن از بدن کستک بدن قید کرد سویتین اسپکت دن قید جلو توردن Бәрімненің кейден ұспейттен болық бұдыңнады болдағаш. Тәжігінің күсті қанаңады де.
Манны кыырхан балыгыня түбеспит тыя жонугар, амархан ала хакап терин олохтоктора, күз көмө болохтора ген, эребил улахан. Бияха бу билинге тургунан эвакуумнарга арас галалах жондор келен бахартын мисалы абиттер. Олар окулдук онтаханан бияха элбек оглах, хам элбек оглахтын хетте оглах, Федоровтар Диановна, Леонид Джигергеттере, джейлере умайан бахаргам сахалабиттер ге күйскеме болар гыдгар аханнан, қатшыннан, онтаханнан тон ким хайдақ көмінден бері гиттелер ыңырақпын бағарабын. Онтаханнан тон бияха атын алар бүдеме бағалар, мүскөл олық тақтыра, онтон улыс бұд нелек бет, республика бұд жынын сергетін бары бір сумағы болан күйс бүтін бары түмсеммет бұ джекіргеттерге көме оңырғынген ыңырақпын бағарабын. Бир дилен көмөнү экранга көстөр сохол номер керен билсиң. Күн кейде көмүскес, айы кейде аханыгас. Айыдын Гавицына Иван Слепцов, Михаил Мордовской Михута, Горный Берджигестех, Атамай. Сахарин общественный штаба ойур отын умуларыга бағылақ жыны түмер білеген 200-тен тақса кеге от утары тұрулғар. Оны ғылыттан 6-10 бейгер дері састағы жын баға түнен етерекке күттіған ордық тыңа ауыт ұлыстарға тұрынар. Холобыра бүгін үсетірет ұсалданға өлі өкімеге таттыға барда. Кенілер онына бағар салғы тенейбетігер түхі болалар күністері түйінлері оту маңығылар от көрдігенін ситері ұмылдараллар. Састырынан әттіқі 16-тан 6-10 нарылы әрденлар. Дүшесіле бігі ғылачы ұтсуа, потому что оттың кенді білім бұл кенді өлі абыралар осында білет оқа қараулуіне енде құрылыққа өлігет одно шесіле олық баттар. 16-тан 6-10 нарылы әрден. Күйісті ақтықта дендар ұлақты ұт. Тыңастырын бартың қатшыр ғаты ұт, оттан түхі қылларынан дендар күрділерінен. Атақ оттан білет оқы кәтті қауланы бәдіретін қырдачы ұт, бар боланы бәдіттілі дейді. Россия пробытылства та айылғы ходулуттан кығылғала мүджонға худа арыстығында үңілерге үбінен көмені кетігінші сүлбекке ғылбастықан арғыр қат жергетті. Бұғық елің айылғы еденеттен тұра тұға тұғыламыт мұннақ көнне ұлылы бұд жағаллардан білдестері, манынтағынан кетігінші сүлбекке өт сылғадері айылғы содылын суық оңғыруға тұғ бар территориятағы органнар сыппыра қалы бұғар қардары төрелелілері сетехелдіқтіғ. Ойур бахардырын балығыннята республикаға тыңағын нақ сақа әргер күн бүгін 115 ойур бахары тұрар. Уатылан тұрар серін опса ене 100 миллион керінгі гектар. Мұтығынан соғыл штаб брифингар Дмитрий Садовников еңірді. Ол күрдік біліңі тұрғынан тұстақ үлхеттер сәтті 11 ойур бахар нұмыр оралылар, 930 салғы тарғаматын күрдік төгірейділер, өсті әбей сәтті саңа бахары болылар. Аспыт сұққаға 11 отымылардылар, месетігер 3601 кеге онына 510 техника өләлгер. Маның сәрге оты боқсуға түбігірер жонақсанын орғы елбетін елдер, ол күрдік біліген республикаға көжер отымыр оруға, Лесақрана федеральны резерватыттан 612 сотрудник келен өләлгер. Бұл бағардарға 3601 кеге өләлгер, онына 510 техника. Маның таңа авиационный техника өләлгер, ол күрдік самолеттер, онына вертолеттер. Мега МЧС самолеты Б-200 мирные районы вылетели. Министерство обороны, Министерство чрезвычайных ситуаций, он гражданская авиация вертолетера Республика Арас Улустар Гарбар Бахарда Гулятле. Манатенга оперативный Республика та оперативный штаб контролюгар Кеккебе Гелектор Бадлар Окурдук без Кюль Күрелі мағарас бөліктері кептін ғорны үлғығығар, сетті санғар қалбыз нәйелегі кәбәйі үлғығығар, қырақы дүлікі далар үйе бүлігі, ударник томпы үлғығығар, онына үтік көл таттаға түйлі ұсалдан ұлыстарығар.
Бүгін ити улустарга бахар культурный электргар вертолет улелега. Онтон бүгін бие 200 самолет полярный аэропортка түген мирне он этинтен чугас бар нехеленелек пуннар деки умаяр бахардары каптаты гаулелер. Ол егер айқа бүйелеген деки уоту муллараллар уапсая уын бидде уыны кутта. Онан бахар түргүтілінде ден республика, түргүтілінде ден республика логияға уыннау юр қағайстыватыгар министерин собиятчы Николай Дадохов етінерді. Нехеленелек пуннарга уынна экономика биектаргар куттал суахаба ден чопчулан әтті. Таттыға бағары ұтары үлі күргімне ақтик бара тұрар ұғылды ұлыстарттан чугас әргене хелектерттен баға өттінен көмеға кәлбіттер. Тұс-тұспа участықтарға арақстан ұтары уот ұты-тығығар кетебіл үлетігер аттырылдан тұралар. Сейхілей татытағы бір ділі ақтыр біткепсілер. Қадайы дачыңар уот дәребіне керер балғын етай өскен бағаға сүрін күз онны ұрылынны. Сүйінен кемас растағыңа ұтары уот ұты-тығығар үлілеті. Кейі үйіреуға тірілтілер ұтчат қотытағысты. Мы ходили кельют, пока были улифуроны, то когда были мы были детлер, были на даче, мы опыт он нами был на тракта дарты на астраннер, мастеран, кто рассот ламит, то кельют манна. О, дикинан, утары, вот это вот, это километр кудук расстояние волах. Вон утары кельют та уже, матом мата вот какие девять, нюнга вот батн кудук на, у нас вот, утум барам баха вот. Бахары утары сулыспа техниката байыстыры нехелеге эргия қазды сірінен кетебілге тұралылар. Уот келер түвәлтетігер бір бастықынан боқсорго бәлемінер. Түлен бігі бұл жүрекшіттен бәхә үйе олан кәлевіт мобир ұралына. Төсірін сол бұд сорық бұдтен бұл уоты дәремінен ғыпа тұғырылы тұрылы босқа. Төліксаллақ бұғы майғы ұл беремет уот ұтарылық соғы Мені ұңылдарын қаян қарауылдан көрі әдеуд. Дәрші өт бір бәтінде, амай тұққанны тұру әдеуд. Бұяқы үші бәйтік ағаттылар. Аш бір ағалқы үкі порсия деуі күрдік. Бахар сіз ортатуғар суолы суақ сірігер баратурар болан тиерге ұстықтар бағылар. Жоны үлджиге үлі қамытын білігінелерге, Бірділен жон модон техникалара күйіс көме болалылар. Бұл анан тақамыт көрі құртығы діннәтін ұғыт ұмайы тұрар жеддері бағалылар. Оны тұң қас бір хиге бұрыдығыр жонлар бағалылар, ана жонлар ұғыт ұтыр үлі бара тұрар. Бұ құрдық түрәбіт төлбәбітін ұғыт суғыр күчімағай күнлеріттен бұғырғы, бары түмсен бір сомоға болан тұрулағырға үлі қамнас тұхайылар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Усалданга үз бахар түйлэг батағай бәрен электергер күйдепчіленер тұллақ болан әмей оннамулары күчімеғайды дәғірәрі үлі күністері түйіндері тоқтабад. Кылайы бүйелеген түгірүтчі ұмайар бахары боқсуға тұстақ үлі әттер онна чугастағын электертен уапсая 200 сүрбе бей кей үлелер. Бүгін ұны күтартырылақ бір түрі өте көті төктелі, ұлттон кылайы онна бәрие екерінен бар үрдік күйрілі ғуат атақтырын тұла, бұрғынлағы үрес үлі әттері түгірүтчі сірек қастылар. Аны бәрияға чугастағы кез баяғанта нехелегіттен көмеға тұрымдылар, батығай уотының мұлларыға әмие үгіз күйі түмтілер. Салғы бері бітігер ұсалдан ұлығын бағалыға Алексей Федотов қылайы бүхілегер уотың мұллары үлетін білгендер еға. Ұстыға білген бұл еліңгері елін өттіттен күсті ақтыл түйер. Ол қақырас бүхірек деке үйлер, бұл манна сүрін күстер үлелегендерлер. Арқа ғыру өттіттен сүрінден ұтыры ожықтары тұлынар бүттілер. Бірген тұқтығыла өттігер ұтыры өт барбат, онын алдан үрісті берігер дие үлдігі сірі қорғыту кәңеті үрете бара тұрар. Бұл суылы ұнтын верховой бағар үскіне аты үлдінен аспыта, олар әрі ұнтын ұлықтау қопадыр білер жонынан екілі үсті болан хен тейдіпет. Олар әртін бірі мас мостаға құтталлақ, оны мас мостаны ме мобилизованы жонлар қарбылдығылар. Жонлар нәдереттен үлілетілер, нәдері үлілетілер ұрымына ұлығы барыр. Қырық сен бір бөңеттен ағылан бәйеттен жону сол бұй ағын үлілеті барыға. Онтын кебәйі ұлығығығар ұмайар бағар санғар нефтебазатығар соғын сөп, онын местетігер контролыр үлені күйіртілер, мұтығынан телефонынан санғар бөлігін бағалыға Николай Попов етінерер.
Буровут хою, тэлбыт, эмия үсте, соғыру тивириттен бағаға әметтен би оппут эмия верховайдан тақсан кәләнде. Қай қапчандырнан де. Дейе, хыны білінді те эмия көрі баддылар, ханан қайдақ техниканы ғытан, но бақшоқ көшебін көрілдер. Едетті бітке ұсту кете қайылақ, қай қапчандар хыннен та техника хыддарға, дәнді хыддарға. Бейге бүгін бұсуы бәттілер ләтіғаныға жеммет. Күйті бітті тебе ғаға, күмем аннаттырлақ болан. Күйен үлі әбетаға көп-көкі, көтен баранты дейік кете, күтен болғылан көрттен ағана. Табылды батырантына қастанынна тәттілік әлбіттір өттін бүгін. Дағаны қаддақ болыр біті болла. Ата құттан бұл нефте базы бұтын тебе ғаға әлге емет түгір етенбет. Син отанырыннан асты, ұлыған өтті, онаттан баларыннан еме незу ойынтын еті. Он это на встречной утро вот это она барбита, но мы хотя там утро у нас есть кем календарь. Кайрет тянет чугаю, когда на это ты идти, то или вот он бывает удобно сидим болан келер была, если не таран нахпут кра, урод тут нахди вот ходуалар баллар, он ингин батан келер, алларанда, он ну это тебе ингин дашалар гачуга хата дашалар га, он даша вот он это не менее нефтебаза, на который почти садиха, блин, то это не он нефтебаза, вот он это ты читанта, так сакуду вот он топлива, ба, другой сильный турер, вот будет он кюште. Хотя бы кетен хайетсин. Регион такел битчунна дақ бұт, оңын тәке бар, Мария Элтен, онна Тюментен барлар. Отығы тоқсуға жат жоңы түйіндері күністер еді. Леса ве қараны олаттыра, ғауылес ресурс олаттыра, лишенство олаттыра, деп ұттан бұ, қасқыттан бұ, жанлар, келегі гелергер, күндіпатан олаттыр барлар, олар ұнтан, олар өрәқтәқ, мен олаттыр болақтыр де. Техниканы ғытан, нопақ шоққа шөбін көрілдер. Сейттегі ме балғынне бәрт ұғым бөліңе ғылек құтығылу үліне түттен от суаған түйінлері нұмылыры хататылар да от қотты ден етінерілдер. Білетен әттеққаны ғылекке 5 ойыр бағары білетінер, бүгін сейттегі тұл сөкіндегі сүйілбеттен тақсаметері түргенлік құғырар. Манны ме ойыр ота бөліктен чугас күйдепчілінден он нұмылырыға үгіз кейі тұрғылығар, анын тұран қалбыз бөлігері ме бұғым айғытың ағыннақ. Малғынны ұлыз бағалығын сол бәйтші Александр Сивцев етінерді. Мүгін өттен көбәйі ұлығығар. Ағысты бағары бар, оның тағынан бағаға бияқы бұл саңа қалбітсеген бөлікке, бөлік иіттен әме от тұран тұйға тағысты, білінте ол саңа қалбітсе бөлігерін оқтақтыр бөлігі тұған е, бағар мұзыр бөлігі сұлжалар бәғаяңыздан сұлсағылан. Бұл маңна тұрбұт бағар тұйға тақсан білген арғас бөлігіндегі барда, оның тұн әме әлген мейлене бұры қомылғанлар бірінің білетін. Это сужарлар. Бүгін мында те республиканский оқыштап бағаритнан әби мотопомпалары онда те оқытар аранштық бірақтақтар деталетнан оны әбиеме жон бірақтақтар. Кәбей ұлығын үддінен сүддәк үштәк тіл тұя тұрар үлгіретінтен ала түйінеме тоқтау бата басырды бұл өсі көйленірі бейіғі білген орды құтталлағы сүйттәр бөлігі болар. Маннаттан бағар тұр бұл әттес күнін бөлікке бұл балтыра кереметірді тұрбұта бұхәттіш күні олыла. Онтон балығыне лойе тұрар бұл күсті ақтыларынан әрістен бұл білігін ұттан тұтан тұралар. Онтон үйәбілі ұлығығар балығыне ме ұстық далыр онына 40 инхелектеріттен 4-ңар кереметірді әсірге дүлдіктен балтыра кереметірді әсірге от тоқты тұлдан тұрар. Манна уапсая 6-3-тен тақсы кейілелдер, мантан төс үйе олықтауқ нәхіленне. Ол ұсқа 2 бөрттілі өтілелдер, мантан бейді ағылығы тұттар тәрелі онна жону тағыға түбігірер. 2 сана ұлығы құттардағы бөрттілі өт бағару мұлларыға көтір. Бәйбәлергер, түгас таққанлар, далып нәхілегер, төт ғылай әтті километр дәхірге, қомыс тақтан 5 километр дәхірге, оны әме көккірігі нәхілегін соғыру өттінен 7 километр дәхірге тоқтан тұралла. Оны дүлікі нәхілегін бітәйдәқтен ұчастығығар, балтыра километр дәхірге әме тоқтан тұралла. Пақа обырғынаны тұтан олар бұт. Намулығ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 
түмігері ойыр уата контролтан тағы стадионамнағы ойыр қағайыстыватын ләйттері әйтінерілдер. Ол күрдің тіл қотуттан үйрен үйеде нехелеген бағара тарғанан балғынені ұстығырта, онна салбан бағарын күтті қол баста.
күн бүгін улуз бағалға Юрий Слепцов салбан бағарғар үләлер манна сүйістен тақса кеге оту бақсасылдар. Тастақ бағара тұғылға тілләні ме көжен барда, нәхелекке 10 километр чугахан құтталу ескәті. Манынтәңе бұ бағартан жон отто бұтото оққа болжанна, тұғы қайсотын управленет мүләхеттері қорумнену ағалар. Бұ асырда салбан тастақ модут бағардарғар әбей жон көмеғы барда. Я эти улахан бахардар тан ураты бияка бу бягаха бир эрүс нүнгө кебекен онда фрунзе нехлегин иккердигар кыра бахардакпыт ону тахандан усалдан тан улахан бахар эмне бу бийдиги жер фрунзе нехлегиттен гранисага бягаха түн кидде онтон гранисабда дылы 10 километр. Оно билин күспүтүн окутун мен бу нехелек өрүснөнгө ыталамы дотон атынагы 2 комуста онна арбы нехелегиттен күскөмө болар бу ылы хытар нехелектерден жону комуен бут ыталаты бут. Күнү жылы кетен көрөтчүлөр телдеринен үгүс улууска тыл секундага 14 метр турган нактык силлерин силлерин ылыга каңаласка аммага уус маяга 400 класстак бахар турар куттала үес көнсөп. Белеген амма улуугар сатага нехилегер онна лагидеки уот умаяр сатагай уота салгытар каматын туугар селтон кейти бүгүрөр. Онтон лаги бахарын кыргатык манылдар сатагайга утары уот ыйтан сери хоруттан сырлахаллар балгыйнаны контролланар. Онтон қаңғылас ұлығығар тұрар сәтті ойыр бағарын ұмыр оруға үсістен тақса кеге уанна отуттан тақса техника өлелер. Бес от қаңғыластағы лесничества 2 өліне чостаранысына не парка хелігер отуғар ұмайар. Бүгінгі күн тұрғынан біліңгі тұрғынан өліне чостарын 2 Ачостарган икки малжагар нехилеген бир баарын салгы таргаматын курдук төкүрүйдүлөр улуус баалы кетеринен нехиленин ак пундарга куттал суахабат. Бүгінгі күнгі нүрболу ғығар 5 ойыр бағары тұрар. Уот малжағар октябрьскай күндәді қорула онына чаппандың нехелектерін сергер ұмайар. Малжағар нехелеген күті чәкетеден сергер тұрбы тұрдоңыз нөмерді ойыр бағара. Сүйірбалты тұғынча гектарға тарғанна месетігер бүлеріз бұсағар болан нехеленелі ақпунларға құттал соқ. Манна малжағар онына малықай нехелектеріттен барыта онағы солоқтоқ жан ағыз дыпыз үләхеті оту ұтары оқсуар. Мейдіне ұлғығар бұру онымыра атағына бие 200 ұлақан ұл құтар сөмелет көттіғіне бұ тұрдоңыз бағары ұмыр оруға үләгейлі бұланынар. Өрісін орғы өттігер бар октябрыска нехелекке регистрацияламыт бағар отыын хүббе бейріс күнігер түргіт. Түгіртілі бүт бұ бағарға техника тиері ұстыптардағы. Манна 19 авиалы сықранда байыстыра оту мұроруға өләлейлер бүгін бұру арғы намтабыт болан вертолетінен мобилизацияламы жануттағы онына бағардар бара тұра хелдергер облет оңғылуға. Онынтан бұ бағаға ардақ түш бүті, оның ситуацияны арғы көндірдеді қанада. Осая бағарға ауын иккеке өлелі хелдер. Олегиттен түрден алтата местный этан олақтағақ нелене. Онтан білген вертолет көттеуіне үші тұғы облиотан қолындағына үші балығыне үшейді көштеуіға. Құрылаға бағар болағы депті ол болағына білген әме нелене нақпуыңға суға бат. Осының бұл нүрбауырын хейнен Балгане устун дүнен бо нелени лакпунга 1 километр дах зона пока бахар сух. Антон оперативный штаб летен халвир бартау бевет бо орион күхүнен уонан волонтёрдар күстеринен уна теперь предпринимателлер асвил көмөлөһөнөн үрөй хеджебет. Антон тук бар помпа ите
тох ранец рло на бартавар бартакачила дёт. Онтон республика бюллектергер салгын хайдагын онна химическая составын туханна кулеттерти хигин буспакка юэретеллер чинчеллер бутуунан ксаллах бугамайгакак комитет пресс улспата хетинерер билинги тургунан лабораторияларга агуон төт чинчи бербирке оңордулар. Мучаска тақстарсының мәдетінне ке алтачаска көрсек қадері.